Oy, pare Renato. Ano to nga imo darayan na? Duma? Oh, may da ba? Ayugan pa rin, Luis. Adik, may da. Bilang hoy, kamuti, gaway ngan may saging. Ano man, mapalit ka ba? Oo, pare. Hay man ito nga imo mga duma. At na pare ato ang akong pili ka. Mabugat man pagdarati ka niya sa kubitong merkado. Aw ano, maapod ka? Oo. Anay kay magdadara ko itong tao nga magkahakot ito nga mga duma. Anay pare ha? Aw, pare. Una nalulugad to timo pidi ka. O sige pare, Luis. Makadi ako. Sunod na lang, adi. Oh, pare Renato, masunod na lang ko dayon. Ay, kakali ko na lang ini nga mga duma, Mano Luis. Oh, alayon na lang ko didatoy ha. Ay, okay. Ingat din ako. Nalalog ko na ini. Kaya babalikon ko na lang ito, di ba, ha? Dito na akong bayad pare Renato. Sakto na ba ito pare ha? Oo, sakto na ini. Makakapalit na ko yung himbugas yan, sura. O ano man, matika din pare, Luis, ha? Ay, buwas pare. Oh. Kung may nakalaghapon duma, igkan nila na dahil na akon. Ako na rin itong mapalit. Okay ba pare? Oh, God. Sige, makadi na ako. Mapalit ako yung bugas yan, sura. Pagdadali ako parang kantuon na yun. Magkakagawas na di. Dili ba yan eskwelahan to na akong duhang anak. Magdadali ako pag-uli. Pero antes ako muli, mapalit ako yung bugas ngan sura. Gin ka, Gin. Ay, totoo. Nalay ni Heredato. Gin. Totoo. Nalay ni Heredato. Agahay pag ako matuya uma. Ay, pastilad. Tapos, diretso ito nga ito merkado. Adlaw-adlaw, ito niya gagipukuhat. Sarig pa, uran sirak. Para lang pa na makaon ito niya pamilya. Ay, kudos. Kaya lang nga panahon, labi na kong rete. Ba, mag-inukoy ka lang ani, ala, kay gutom iton iyo. Kakapalaron, kakaplagan. Gutom, kakapalaron. Mag-inukoy ka lang ani, ala, kay inukoy ka lang ani, ala, kay gutom iton iyo. Kakaplagan. Salit, ay god kita mga maning kamot para makakaon. Ay, sakto ka, Lolo. Ngano sa pa, mga bago dito mga mga gindadara ni Mano Renato nga sa merkado, kunbaga mga bago pagod nga bukad. Madurutog o ito si Renato. Pero alan iya alak ka babae. Ay, sus! Kung mag-ios, lopeg pa! Ito'n anak Enrico. Ah, muna good, Lola. Asya good. Oh, ano man, Ana? Makakaupod ka ba nga dito aton beach party? Upod ako. Aton beach party? Ako pa? Sigurado makakaupod ako. Believe good ako ay imo, Ana. Diri ka good na sa ring nga. Diri laani ako. Kay wari ako money. Pero ikaw, okay ka good dayon. O sige, sunod pa manik mga simana. Kay sigurado, marisyo kita ito. Oo. Sigurado ko ito, Jane. Wala na. Ngadi ako. Diri gud ada nagkukuri ni Raana. Kay pero na ko diya aadaha amon mga party. Pero minaaten. Pero ayos laliwat. Jane, kumita ka mga nana? Adto, pagtatalikod pala, Ted. Okay, ano? Imo ba igsasa kaya imo motor? Ako na lang itong masakay. Makas ako. Okay ba, Ted? Ha? Kuan. Sige.
Ato naman adi ana. Hoy, pera sa'yo. Sasakay o papasaktuloy mo motor? Okay ba, Ted? Ha? Kuan. Sige. Ato naman adi ana, umuli na. Oh, sige. Ako na ito masakay mo motor. Ato na, maangkas ako. Tay, meron na ba kita panituhan? Magutom na. Oo, anak. Andam na nga ito lamisa. Sige na, pagliwan anay para kita makapaniod to. Hiimo mano. Ambot. O sige tay, magliliwan la ako. Ano't sura tay? Naglaga ko yung karne nga baboy nga nagprito ako. Aw, ito. Asya ta akong ayon niya sura. Aray tay, magliliwan la ako kay magutom na good. Uy, hitid na din ngayon mabot. Dali na, ana. Adi na mo mano, mabot na. Ay, magkukuhit na ko yung kanon nga sakto la. Mapasupa itong sabaw. Nga laga na itong karne. Ako na lang tayo itong manuhugas ito natong pinangaunan. Tay, hidun sir nga si Mana, may na kami project nga himuon. Kinanong kon kwarta. 5K itong kantidad. Uy, wala ako matang kantidad. Ay, ba dito ating kwarta nga, hinsugarit kada kong kantidad. Ha? Well, sunod ba man na dito nga si Mana? Sige, magmamalahi mo ako. Lagad ka man liwat, ana. Project na liwat? Kasi gagat amon maestra kung diri ka natuod. Maaram ka, ana. Diri ka maaram magunahuna itong gasto ni tatay aton. Kaging papa-eskwela man ada kita. Ngan marami ito tatay, iton mga kagarastuhan na pag-eskwela. Ano pa ba? Sakto na kami ito. Ako na itong bahala ito. Sige na. Bulig ikaw, ana, panipos din na kusina. Ano? Kailan mabulig man ako? Himano na layton. Kita ka na batasan ng babae? O, biyan, good. Sige na lang ito, Ted. Hala, kita lang nga duha itong paglimpyo din. Ayun na lang tayo, ako na lang. Pahuway na lang ikaw kay maram ako, kapoy ka. Agahay ka pa nga na pakataw mo, tapos nadiretso ka merkado. Pakakulog, nabalik kayo mo, ma. Sige na tayo, pahuway na lang ikaw. Ako na lang bahala din eh. Ay, hindi na good malalo mo tayo, ana. Bagahin, anak Enrico. Ted, Uy, Mano Renato. Ani ka naman ngayon na merkado. anto sa manininian ng eskwelahan. Oo, Lito. O ano man, wari ba ka mo klase? Juan, may da ba manggod ka mo project high eskwelahan na? Waray man Mano Renato. Ha? Kay Hidwa Nasering. Waray kami project. Ano ba? Kauna ko may da ka mga talang project. Waray Mano. Lugod. May da kami beach party buwas na ini. Aw, maupo na nga ni Hiana kay amo ko dan amon sarabot. Amo ba? Kauna ko may da kang project. Waray ngayon. Waray gad Mano. Mano, Ah. sige makadyan ako Mano ha kay niyan pa man to namon klase nga kulog. Sige. Bakad ako. Sugad para di man ang ginaaro ni Ana akong kwarta. Para ito nga era party. Yung kada ako man ito nga iya ginaro ako. Amot ba ininiya ito nga era party? Kuantay, inin... Oo, aragmot namin ito among party. Ay, kung sa nga nagbibino, ay sorry. Oo, aragmot namin ito among party. Aragmot namin ito among party. Konso ka, nagbibinuha ka lang kang tatay. Tutuwa ka balitaw. Kamaluho mo na la. Ayaw pag pinariho itong imong mga kausa, ha? Kay mga kwartahan ito nira. Ikita, apinas lagi kita nga makasurahan marasa. Tapos ikaw, Pasag di nala ito. Pasag dito ni mo manghod.
Sige na, kaya nakagsaad naman ako ay itong iya ginaaro nga kantidad. Oo, tapos kita, ano man ito na atong pangangaonon. Atulugod niya itong igpapanhambog ito yung mga kabarkada. Di ito sakto ngayon mong imbubuhat ha. Sakto natin, sharing ko pa, nakagsaad na ako kanana. Salamat, tay. Yan, pasensya ka na ako, nagbuwa ko. Itong sunod, ayaw na ikaw pag-utro pa pag binuwa. Isus, tay. Mapauwat ka na lang dito kanana. Mga guwat siton. Tin. Oh, buwas na ito naton party, Ana. Ano man? Buwas na mga tagi tatay. Diri nga ni, yan ito nga gabi. Bilib gulot ako imong ipats. Ay, datay. Mga gabi. Mga tagi tatay. Diri nga ni, yan ito nga gabi. Bilib gulot ako kan imong airpods. Basta para imo, okay, good. Pero, Ana, may dala ko isisiring nga imo. Pero, ayaw la kabido, ha? Ano man ito, Jane? Sige, lapagyakan la. Ano man ito? Ada ayaw la kasi na o kabido. Iton akon, ito naton ka magsangkayla. Kuhaan inin, naayon gad kami nga permi ka na upod. Ano man namon nakalakat. Pero naluluuy ako anak kan imo tatay. Maharam gud ako nga, Ana. Tungod nga, itong pakaboy ito na akong amay, parag umala, sugad. Kaya ano, di rin ba ako pwede makigsangkahin sugad na iyo? Kaya may naman ako ginaamot. Ngan usap pa, kaya ko makigsabayan na iyo, di ba? Aw ano, di rin mo ba ako ayon nga kaupod? Okay lang ako. Ana, kuhaan. Dili kay sugad dito. Nasa rin pala ako nga ayaw la kasi na. Kaya dalagang ito ni Muyakan, ginmiminos mo ako. Sayop ka, Ana. Diri ito pakaminos. Ito na ako la. Maluhi ka kanimo tatay. Jean? Jean? Pastilan eh. Pastilan, hindi ko naman nga oran. Usog pagod ito na hangin. Malitaw. Nababarakal ako ito na akong mga tanong mauma. Unta, Pastilan kung mag-landslide. Ito na ak mga duma. unta di rin madaot ito nung oran. Usog pagod ito na hangin niya na tayo, no? May ito siguro bang yun tayo? Amo ba? Amo nga kanina nakatakaw ma. Baga malain ng panahon. Baga nagtitikak usog ng hangin. Ang sakto lang nga nakauli ako. Amo man ang pag-uuran. Ay, Anay, klarado na. Amo man ang pagtitikak usog ng hangin. Baga nagtitikak usog ng hangin. Anay, nawara ko. Di na. Malain ng panahon. Baga nagtitikak usog ng hangin. Ang sakto lang nga nakauli ako. Amo man ang pag-uuran. Pastilan, mabahan naman ini di tauma. Ang sapa.
Ay, pastilan dirigad la. Madarahigal ito na akong mga tanong nga duma. Dirigad la. Pati itong kasagingan. Agoy good man. Anahiya, nahain man. So, sa ato yung kwarto tay, naginaburido kay waray makalakat. Ayaw gat pag dinuruhay ana, pag ginakani, mag-iinaway la kamrit nga duha. Eh, di rin maram tayo magunahuna. Kung makaaruhay mo yung kwarta, bagahin may da kahinipo sa bangko nga milyones. Kay pasag nila ito. Akos ko pa naman pag uma. Usahe nga ni tay. Nakagunahuna nila ko nga, di rin nila kung magpapadahin pag-eskwela. Mabulig nila kayong pag-uma. Ay sus, ayaw laliwat. Ayaw liwat. Kaya mo balita nga naniningkamot ako nga makagtapos ka mo pag-eskwela, nga makatrabaho ka mo yung maupay. Kaya dili kay maundang ka. Mapapareho ka daw ni ako. No? Kaya kung natapusan pag-eskwela. Kaya pobre mananak mga kag-anak. Salit itong nga uma nga ira kabili na ako nga kamo. Iba, itak igbibili na iyo edukasyon. Edukasyon para ay magbugto. Salit pag aram ka mo yung maupay, ayaw ka mo pag kinabara ka. Una-una niyo nga bisan kung pobre na kita, dirak maundang pagpakabuhi, kutob nga diri ka mo makagtapos pag aram nga makatrabaho. Ay, tay. Mapakain ka tay. Ay makataka uma, panginginan noong ka na akong mga tanong dito. Sige tay, obdang ko ikaw. Wala man kami klase yan ha. Maapod ka? O sige, ita na. Makain ka mo, tay. Mano? Ay, panginginan noon namon dito uman akong mga tanong nga duma. Nga duma. Ay, Makain ka mo, tay. panginginan noon namon dito uman mga tanong. Tana na. Tid. Sige, tay. Kay kung makabaligya ka merkado, maaro akong kwarta. Ted, tana na. Ay, pastilan nagparik. Good man ang toda. Agoy. Good man tay. Ganda ako ito na-distribute sa imong mga tanong nga duma. Ano tay, ano man niya na? May iihan kita yung baka kwarta. Magugutom daw kita ni tay. Ay, magkita yung panggaston tatong panadodlaw. Ay, magkano man kita niya na tay. Makarulok ba niya itabo din na imo matay? Ay, magkita magtitikang yun eh. Magkano man kita tay. Magara. Magano ba ko ini? Makarubya naman paghawan dito, uma. Damon mga kahoy nga nagkatutumba agin makusog nga hagin. Dori ton sighot nga nagparik pa ko ng tuna. Siring panitid hay na ko ini magtitikang paghawan. Ito lang ang mga puning kahoy nga nagkatutumba makuri gud. Una-hunaon kung makahurulok gud. Angay ko po. Mabalik itong pananom hinduma. Kung diri ko ito hahawanan nga akuma, sigurado manunubo itong mga sigot ng banwa ng kukurihan ko ako paghawanin eh. Nauhubyan naman ko ako. Naduriman nga makurihan itong panalapi. Itong mga paraliton haros nga tanan in mahal. Mga ano ba kini?
Papabayan ko na labay itong akong umanga. Amo na itong akong ginkukuhan itong amon mga panginhanglan. Panggasto sa pag-eskwela at duhang anak. Papabayan ko na labay ni. Mano, kaya nung kasugod man ni tatay? Ano na itabo? Haumahan iyo pagkadto. Ha, Mano? Mano, may problema ba haumahan ni tatay? May daba, Mano? Da ako ni Stroso ako man ni tatay. Nagkatong bandag ko nga punuhin ka ako eh. May da nagparik ng mga tuna. Pati mga doon mga tanom ni tatay, waray na. Ngayon po na pagparik ang tuna. Kay may naman kamo dara nga duma kanina iyo pag-abot. Oo. Baga pwede mabaligya. Gimpanguhan naman ni tatay. Ada ano man ito? Ano nga ano man ito? Pamba, kung amo ito nga harawanan na dito, maghahawan ba tatay? Ang buti ko tatay, di maram. Eh, baka kita-kita ko kantati kanina. Pagkatsugo na nahuhulop ya. Ano? Niyan, kung di riyan mag-uuma, ano naman lakita? Ito na atong panginhanglan, ito na atong pagkaon, ito na atong panggastos. Kada kayo magtitipid kita, saring pa. Mag-uugot kitahin pa ha. Mano? Sus, ipon. Damo pa akong project. Project yung paglinaog, ha? Butayin mo, Mano. Di ka na, masumpo ka man. Ano itong plano ni tatay? Kung di rin maghahawan na uma, ano naman nakamihin? Hain magawin pangangaunon. Ay, pare Renato. Ay, pare. Mapay kay may da kaya na duma. Mapalit ako. Kay damo yan na itong order akon. Damo mga ni pare. Oo, pare Luis. Anako dito sa limpa. Panguha ko na lang, kaya iba. Ngayon po ng pagparik ang tuna dito hakon, uma. Amo ba? Sus ano? Damo gud ang nadistroson mga tanom.
patihag na. Nanhiano dan mga tanong humay. Pastilan, ano pali. Oh, ano? Ano man, uubusong ko ito pag balitan ng tanan? Sige pare, bahala ka. Bali lima ito ka sa akong mga duma. Oh, okay, babayadan ko ito ng tanan pare. Pera man ito pare. Kuan, bahala ka na. Okay, babayadan ko ito ng tanan. Sige, alay na ha. Una na lang at tuha tricycle pare. Una. Ngan, ano yan pare? Man, ayaw pa ginuna. Oh. Pira man Okay, pare, ako una nagbaho. na lang at tuha tricycle pare. Una na lang at tuha tricycle pare. Ayaw. Babayadan ko ito ng tanan. Babayadan ko ito ng tanan. Pera man pare. Ako na lang itong bahala. Katuong ko na lang ito tricycle. Ano, Lois? Ganyan ako. Sige, alayo na lang ha. Unan lang ito tricycle. Kay babayadan ko pa ini nga mga duma ka pa rin nato. Okay. Ilan na ito na akong unahon. Kaya mabugat ito magdudrungan ini. Ano man pare? Kumbaga may daka problema pare. Daop lakon. Ayaw pag-alang. Bubuligan ko ikaw. Salamat pare, Luis. Masiring na lang ako kung ano man. Ano, Jen? Nakapalit ka ba hinduma? Kan Renato, ha? Jen. Anay. Kay, Sorry. atong ko. Kay court ko up gud ni dingat ginurestoryahan. Hinduma. Kan Renato, ha? Ka ba hinduma? Kan Renato, ha? Ay oo lola. Mao pa niya lang ani kay nahiuna ako kan Mano Luis kay iya man untagin papakyaw ang duma ni Mano Renato. Ay, hala sige. Tuuna ito daayon Jen ngan mga duma. Unaha itong bilanghoy. Oo lo. Sige lo. Upay dala, gabay na kita na papalitan ni Duma. Kay bati ko, distroso ko no inan bagyo nga lumabay. Ano daw la kung waray ba maapektuhin mga Duma? Gatanom ni Renato, ano? Ay, unta waray ini maapektuhi. Kay pastilan. Hiyala itong makurimot pag tinanom hinduma din hiya aton dapit. Unta waray ini Madarahigihan lin mabay nga bagyo. Lin mabay nga bagyo. madarag unta waray duma din hiya aton dapit. Unta waray ini madarahigihan limnabay nga bagyo unta. Ay, sayop. Lin mabay nga bagyo. May na dinamark. Unta. Adin hiya aton dapit. Inanom hinduma din hiya aton dapit. Unta waray ni madarahigihan limnabay nga bagyo unta. Oh, ano man ana? Makakaupod ka ba aton barakasyon ha? Buwas pa man ini. Oo, maupod gud ako. Ako pa. O sige, maupod ako, Jane. Ano man, saan ba ito natin exams? Sunod pa mga simana. May da pa kita higayon nga makag-aram. Salit unahon talaan na iton barakasyon. Okay? Okay. Magre-resyo naman kita, ini. Tay? Ani ka man ngayon? Oo. Pumalit ka ngayon sa kasako nga bugas, tay? O anak para ito na aton pangkonsumo. Kay marang ka naman ang nahitabo. Kuwan, tay. Mabulig ako pag-awa na uma para magtanong kita utrohin mga duma. Natirok naman nato na pwede may tanong, tay. Anak, dako nga trabahoon itong paghawan di tauma. Yan sakto ka na mo ginyakan.
Direk maaram ko na kita magtitikang paghawan. Makahurulok ka. Kay pastilan. Harayo na una ang kahimtangan naton uma. Dako ko ng distrose ni. Ito lang ang mga dagpin puning kahoy nga nagkatutumba. Pastil, makuri hunahon anak pagtrabaho ito. Ay, bubulig man kita, tay. Kamalito namon exams. Diyan man ito, tuhit amon klase, salit. Makakabulig ako tayo itong paghawan dito. Oh, Ted, Tatay, waray naman ko diha ka toma. Naulap na ko diyan na ito ba niya mga tanom nga duma dito. Nadiri man niya nga kumadto kami ha, para maghawan. Diyan na kayo napabayan na magod niya. Warin hawani. Higtaas na niya sigurado mga kogo na din. Ay, pwede pa man nasasalin na niya ang kwarta pero kay iinalot yan na. Diri maara magmuna-una. Sige iton pag inaro kan tatay iton iya pang gasto iya mga barkada. Amot nga ni kung nag-aarminin mahupay. Pide, ana. Mano, Oh, hitatay. Ano naman lapir niya balay? Kaya nung nga di rin naman yan napakadwa uma. Aw ano? Damo na ba ito niya natiro kang sa lapi? Kay maaro ako yan na. Kay may dako kabaraydan. ikaw good man ana. Puros la sa lapi ito na adat imo na. Naong ka na sa lapi. Hoy, Mano, yun itong di rin makisalapi aton. Ikaw nga ni, naaro ka man Oo, gihapon. naaro ako pero importante ito na ako hindi nga gamitan. Di rin kay para sa mga barkada. Lakwat sa. Para ko ikaw sumatan. Nauhubihan na itatay pag uma. Kay makarima-rima ang nahitabo iton iya uma. Kung kumita ka la. Waray ko labot ito nga uma. Ita akong pang eskwela. Salit angay tatay humatagha ako ng mga panginanglan na eskwelahan. Oh. Ana? may nga nitatabuha ko mga anak. Nag-iinaway na lahera permi. Ano kaya? Salamat. Nag-iinaway na lahera permi. Tatabuha ko mga anak. Nag-iinaway na lahera permi. Tay, maundang na ako pag eskwela. Ana! Kapoy na ako. Bisan lahat ng pagkakaon, lugaw. Nga hinipunan. Pamahaw, paniudto, pati na pinahapon, pirmi na lalugaw. Tay, di rin ako nailob. Magutom na na pirmi. Anak! Anak! Ana! Makain ka! Gusto yan. Gingugutom na ito na akong mga anak tungod ito na akong pagpasibaya. Tungod ito na akong kahulop, kahubya. Amo na nito nahitatabo akong pamilya. Kaya ano nga nahitabo maliwat ini? Tay! Oh, Tay! oh, Ted, kaya ano? Yan, ano ba na balay? Tay! Kaya, di rin ba may diha klase? Tay, pastilan, tay. Waray sumunod na yung klase nga na. Nga may da kumita nga, inong po diyan, usa nga. Kausa niya esbilahan. Nagtaba nila, tay. Ano? Diri ito tinoon. Ano ko lang nga? Ginoo ko. Kaya ano? Diri!
ni Mano Renato nga rin pagbabaligahin duma? Oo, Jen. Ambot kung anong nahitabuhan di kan paririnato. Sus, nagkinabuday na ako pagka ni Merkado. Ora man nga ang baligay Mano Renato nga duma. Kano daw lano? Oh, sige nga, dinala ako. May aragod problema di nga akon pare. Maupay pada, aton katuon. Awanay. Ay, dako ka istorya. Pay pada, good problema di nga akon pare. Maupay pada, akong katuon, akong bibisitahon na era para masabutan ko kung ano ito natatabuha iya. O daw lato ka tao nga nagpapakiada balay nila Renato, ha, Jen? Dito ko siya makita Merkado lang. Nagbibili nga kan Mano Renato. Bangin iya adto kakilala nga tao. O, waray ka ba makapalit hindo ba, ha, Jen? Waraylo. Kay amutan nung nahitabukan Mano Renato, waray naman inipagbaligyahin duma. Maihan na ngayon. Ay, Ay. sus. Bagin may ada sakit, mga waray makakabaligya ha merkado, hindo ma. Ay ambot lalo. Direk maaram. Pero adi, pumalit ako disdalo. Ah, halala, sige. Pagtulaa para niyan ito naton pa nga. Ay, olo. La, sige, magluluto ako la. Nasakit ba ni Renato? Renato? Pare-pare ako ganahe pag uma. Tungudan na hitabo. Amo ba? Ano man to na kung may bubuligay mo, ha, pare? Hey, pasilan. Adto lang ang mga dagko nga puning kahoy. Ada nagkatutumba. Uri gadto para akong pagtanggal kay marang ka na pare. Diri ko na akos. Kung makuha ba ito ang mga kahoy, pare, magpapadayon ka ba pag uma? Pare, wari ko gadiga akos paggasto para lang makuha itong mga dagko nga kahoy kay pastilan. Ang butla. Oh. Pare, nangangalimot ka na ba na akong siring? Ha? Andam ako bumuligay mo. Oh, Pare Luis, imo ako bubuligan. oo. Ako ton bahala ito nga mga dagko nga kahoy nga nakakaulang ha mo uma. Makakakwarta ka pa. Ha? Kay papaliton ko ito nga mga kahoy. Igpapaayad ko ito yung balay. Magpapatukod akong lain nga balay. O ano man, sugot ka. Pare Luis. Tay, nagharawan naman ko din eh. Ano mga dagkong nga kahoy nga nagkatatumba, wari naman. Ano ba nahitabo, tay? Ipare Luis. Iyagin palit ang mga kahoy kay mag-aayad dihen balay. Hala? Ano, tay? O kalisig nun, magpapadayon ka ng pagtanumin dumatay. Ay, kay uugad anak, ngan gimbuligan ako ni Pare Luis. Marang ka, gimbaydan yan mga kahoy. Ngan, ang kwarta, gagamiton ko paghawan din niya uma para madali ito na akong pakagtanumin mga duma. Oh, diri ba ayos, ana? Ay, oo, tay. Yan sa rin ko pa mo, mabulig ka kayo mo, tay. Para magbadali iton pagkatanom naton din hiya uma. Tapos magdamot trot aton duma. Aray, akos bubanak, mag-uma. Ay, oo naman, tay. Ako pa. Yakang-yaka ko itong tay. Kaya-kaya. Tay, damo na aton man tanong nga duma ho. Mo lagi. Sigurado, damo dito na aton makukuha ni. Nga duma nga may babalik sa merkado. Oh, wala. Ay, nalilipay ako nga ani ka nabulig ha akong din niya uma. Tungod din na kita magugutom utro. Kaya nagpapasalamat ako nga nalamragan ni Ana niyaw na huna nga waray ini magpadayon pakigtaban niya sangkay nga lalaki. Oo, tay. Ay, nag-istorya ako niya na. Kung kay ano nga umuli niya dayon. Amo ba? Oo, tay. Na-istorya niya, niya suok nga sangkay ngayon, Jane. Rason nga mauli niya. Ano ito? Ngayon. Oo.
Oo, tay. Uy, Ana! ano naman ni Ana? Yan na. Nakasantop na ako. Kinanglan naton magburublig. Para din kita gutumon. Ana. Ay, naikang bali. Oo nga pala, oh. Ay, kang mani Ana nga nag... Ano ba yan? Nag-iikang kang mani na Kaya pala pagtabag na. Narinig yung ngayon. Wala na makapigil. Makatawa talaga ako. Nanglan naton magburublik. Nakasantop na ako. Yan na. Santop na ako. Kinanglan naton magburublig. Para diri kita gutumon. Aan iton aton kinabuhi, uma. Salit mabulig naghihapon ako, tay. Oras saya pa yan kung... Pag tinuwaan ako, ito na ako mga kakausap sa eskwela. Agi, diri gud mo. Waray sa pa yan. Waray sa pa yan. Pag tinuwaan ako, ito na ako mga kakausap sa eskwela. Yan. Oras saya pa yan. Salit mabulig naghihapon ako, tay. Oras sa pa yan kung pag tinuwaan ako, ito na ako mga kakausap sa eskwelahan. Kay tuod man nga pobre la kita. Anak la akong parang uma. Salit tikang yan ha. Di rin ako magpapakahin upa. Kay maaram na ako numugar haangay kulugaran. Ngan, tay, pasaylo ako na ako mga nabuhat hadto ha. Naging abusado ako. Pero yan na tay. Mabulig na gihapon ako din ha, uma. Ha mga trabahoon. Mabulig na ako tay. Para diri kita utro nga magutom. Mabulig na ako tay. Enakot mga anak. Salamat, Ginoo. Nalamragan gihapon hirahan ira mga panunahuna. Nga haluyoy ton amon kapobrihan yan kawarayan. Amo na ini. Ang magkaurusa kami paningkamot nga mabuhi. Ngan diri gutomon. Mga anak na mga salamat. Salamat sa iyo. Ano eh? Ang mga... Aray na. Kim! Kim! Kim Kim. Kim. Kim Kim ah. Kim Kim! Kim Kim. Rabi! Ray! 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 Boy! Joe! Joe! Arnel! Risa, Jael, Lisa, Joy, Rowena, Ibib, Merly, Ginilyn, Lisa, Nerly, ikaw Lisa, iya Ibib, Jael, Risa, Ibib, Rowena. Ano? Pagbalik mo, magdara ka lumis na. Ada Oriental. Kaya ito pa daw ang town. Oo. Sino dali man lang mga 10 minutes. Sige, wala ito nga voice tape. Mahugot na gihapon nga papatuman ng mga eskwelahan ng kampanya kontra han iligal nga droga. Inimpahayag nga